You're listening to Biz FM 88.5. And now, the news with Pakaba Suso. Assalamu alaikum mbadin lamoy lalu aning melkan jibe mbalo kontona koteke Biz FM radio do tansayde say anin tombululu kedara jibunti men flali pipeline sate o kono alnal badi malam Pakaba Suso aning Fatmata Fati me mutaku masingoto bi wala keta DJ Busti aning ibumbo mbadingolu alla bi kibaro lemru talinan korek kibarol to bi mbadingol albe men sulal alba moy la banko nyaton ko president Baro la hido di kabe Gambia teaching trust sembuntu yalal o kola fanan kibarol to bi alba moy la police lu ye kibarol lu bayle ko ibalanta ka pamito di GDC party wala ko political le ba ko yo ko le bay yo ko le bay alba moy la Senegal dindo yo le muta banko kan e kala ta musoro le nyapin kan na ya muta banko kalbo kibaro fanan soro la bi alba moy la kibarol to Gambia Press Union men kera bunda ba me malda kibar tala loko le ne UNESCO le bulodu nyobulu ka sate radio lu sembuntu ya ila programul Kenya adi bela do ko le keno la nyadile passé bedia o kola Fatmata Fati fana be jiber kala kibarol la ngam bondale banko e bantala anen kitio la karola wota mari ngol nyin kibarol anen kibare to mal bi albole moyla bi kibarol alse la moyda manding wale kibarol ko FM 88.5. And now, the news with Fatmata Fati. Madungulu ngalo konton koreke Biz FM radio to tansayden say anen tombululu aketara jibunti men flale pipeline sate o kono o kola ngana duwale kibarol kono ka fanundale mbe jiber kala kibaro folo men wala mu passe wolti silang iko ya datalale Gambia banko kan foy lafta tambilanim balla bang wala silol kambang eko sila yoko letala eko fe keta don silol tinyum banko kan eko silan tararol de kemo kono silata lulu pasa seli wo kola faran kemo kono sidlata nimfula banku dingoliye anem fanan kemo kono sidulatan menkera tara fewlti tundolto anem fanan chaji solu yol bele tala adu nyim bebe datila nyin talaro be datila August Carol kor ateli mong anen kileng wala mu tenen nalati nyim falen o bebe datila nyim banko kan jumale nyim kumo fo Baylamin Job wala Baylamin Job atelemo banko la minister di mem marta tanin nala do ko anin lorol nyem banko kan e kay nyum kuba kan fa juwalunne kabra ma be tanung bengole bengo me yalon koy nin kibar talal ya soro adu bengo nyem ya soro ndi wala mu ala ministry bundati ini denyolu wala mu jumati transport union kafuba mel marta tanin na ko la e telle ya soro non ala ministry bundat même fele MDI silaba kan kanifing sate okono Minister Job ay nyim foko nyin simfa nyale mentate pour ka passer datala bo batolo bang wala banko kan ne ko musilol kan akome asabu ya tala wala munyinti ko akoy akwa talaro ketal de kabring ye kacha soro inin mansakunda bundalu anen fanan kafol melialon ko welle marra fanan tani na kenyalla ini wol bele kachata ko la janni kajum falen ka Gambia banko kan ado wala asabu ye nyim ben soro ka kibar talal kli ke londi pour jama mol safam me asabu nyi sim fanyalta ala kuma kanto ako fonsa nyum fo ko mansakunda membe no jang e man ku kere pour ka feral landi ka sim fanyal walang pour kaje ko ka pasewol datala nyim banko kanjang wonya tuluma fengol ye talata num banko kanje tuluma fengol ya talala num banko kan ba niya jibe tulo ya bondi ka tala kebe ngikumu bututu tanlul ni woro anin tombu bututu ni kumu dalas tanlulu anin woro anin bututu woro wala ya bondi wolto ka tala fo butu fo dala si tanna nim fula litaro ya tala wala kabrin to de taten bare wo nyaawnya man sa kunda meme nu jang e camera talar manke fo tuluma fe wollede e man son ka ko tala e man ka cha ko fam pour ka ko tala ba neaje ba ko tala la ye mira ko la fam fo be silay bo ko ka tala Minister Job ayafo woto na bo nyama Minister Job yin la fa je ko ako nyin talaro e menke tuluma fe wollaten
ako abe de mar kala baba kala fang sa te wala ne banko din wala ado wadalilo waya sabu nyimman sakunda kutko yaje ko kummatale ka jiberi ke ni ajibe mole ka bata dal men sur passer la kola ka jiberi ke passer ol kenyala fo tinton kallon bang fo balon bang nyim banko kan passer ol be kenya ka jibe banko kan beren ako kumfara minister jobe killo ke kafu dungol le melbe transport union anen kafolto abol konol drive ning mosikalalu pour be so so nyillo akutola ni kumu kana ko men diade kano kade lo akutolo mu de isa bunya ya horoma anyum fako nyin talaro de ye talaro ke melke passé wala ten ako nyimu fenet me alon ko ako banko digolu gambien nolu e meta nyim batun nalede ako woto nyin falendrolu e nyanta mutistra folo ni motalalu nyanta bunyala le banko la nafa kan anen banko la yirwa kan Abdoulaye Touré ate fana mu kafu dingol ti membe drive la kafo kono ate men nyitande wala nyinti ko ako janne nyimba ko bango nyimbe solo la fani kiba talalu ako ye kango ye fintindire kenung e fengol la da talala ni ko passé la da talala me alon ko hinata ke kambenta fang kabri da mol kajada ine manza kunda anen transport union te manyambanko kan ako nyom menkera tuluma fengol ti ala talaro kera fenti me alon ko ata ketanung ba dalastang yole bondi nunje ni ko yole tala nunje adi o dalilo kam itel mankuje meya sinna itel te sonna ni kumu nyilwa kutola me alon ko ya dundi e parcel kenya to nyim banko kan Touré nyim bambande ko nyen tarif kuto wala mo nyim passelu fali nyati saying passel da ni kumu iba futandila garasol beto nyimbanko kan passé be kala menti dulal to tare wol bebe futala garasol to le pour ya long falendurol belari nyamen wo kola fanan ye sas pour yet luwany mbunya ya tamanda nyama abe diamo kan nyim falendiro to kibarol yaani randi je ko Fatou Mbaye ani Modou Diallo nyil be mo mollet me alon ko diamuta kola idal ko nyim falendiro de passé wol ya talata nyamen ibe ka keta wato lalde wo kola tendenda fanan kela kontano nyitandi nyiro akola e ko tonya e kontanta baba kele wonya mol melbe ko seko anen demba wala kello ke talaro hani bi talaro ke paso la nyaawo man kanyende seko anen demba wal ko e ko domore fangol fanan nyanda talalde ya nyum foko niaji be bankole economy be nyamen molla soto bulol amanni kumu amobe betia mobe sia woto e nyanta moldi mala la fana yo domari fini kumani botolu anen domari fen to malu dukare moldi ma wala ko fanantala Gambia banko kan ne ajebe koku kenola kono lebe farin bolo wala be soriyarin nembara wada mbari ngol silang mbe menkela mbe bola wotole say ngajiber ke kibaro dola wo kibaro abeden menna wala keta bembati me alon ko ne ko mo teletan say ben wala teletan say ben Gambia Press Union wala keta bunda bad me marda kibar tala lo ko la nyum banko kanjang wala sotonde non ini de nyol men kera UNESCO ti yo wala kere ke sate radio le banko kan ke sembuntu ya ke la londo la fa abengo sila kumfa dale bis FM la Fatmata Fati ate dabe no wo mol konale atele ko seria nga Fatmata Fati bula aw kibarol to sindema. You're listening to Biz FM 88.5. And now, the news with Fatimata Fati. Abaraka bake paka ba yo kibar senangol la tiltanin se be nga ku kata walto Gambia Press Union jama sa fo GPU ya korda bato mumba baka usati kono UNESCO to da kata multimul yanko de maro ke atanen kibar janjan na la mulba Gambia banko kanjan surtout momul yanko ne sati radio le badu ko ke kan walto kibaro dun nata tenten kanin dum fana fo je ko de kabata nen karambunta dindingol mul yanko be la londo la faka wala nen kibar janjan na le be la londo la faka e dun kata multifamul yanko findital no itata kumpo borola dami yanko kibarol bi tala nyaani rani be safira nyame kibarol fana be fola nyami Gambia Press Union dum fanga mundo ya bunda nya ton kaya
safa ba Emily Touré adun keta moti mundu yala ni se wona la kontan da fintinde ka jairo ni tentro fana murunda ta UNESCO kantu momune simfanya da kendota kaje ko kibar janjan nalisi sembentuni ya no nyama tan Gambia banko kanjang Mr Touré adun na da tenten kan dum fana foje ko deni nata jibe kibar janjan na ita dum mun kibar janjan na da malti ko political party tije ita dun danyan ta ka fudame wala ka fu kon ta dum botanen siolto wala botanen dinolto akoni mun kibar janjan na ti dun nyanta ka kibar janjan na da malti yakuma kangol du manna ka fintindi ka fuko kari botanen dinol to wala kari botanen siol to wala kari baden political party to aka ko dun keta fentu me ko kibar janjan nan nyanta ki ko wala diala UNESCO dum mundi ampe tolto yala safa Mr Lamin Jaju afanan keta muti mundu ye jero ni centro murundi Gambia Press Union kan yanen simfanya da kendo munta kaje ko kibar janjan nal di mata ni Gambia banko kanja akadum fanni na tajibe fan ini yani buldu nyobulu nyame odun keta fenti mundum be de mala bake kaje ko sa kibar janjannal de manu nyame ako fana en jikoni lanno soto kibar janjannal muriyan ko tolda ma be tata nen karandir bengoto e dumba kala multi muriyan ko be farindiro sambalana e do ko e fannala adan nata tenten kanin dum fana la fala kuma kanwal kono akaketa nyaaw nya UNESCO e dumba kala multi muriyan ko be tenten na enen GPU be buldun na nyobulu ministre bunda mbo mararin kibaro janjanya kinyala tanen Gambia banko kanja ene wal fana be buldun na nyobulu kaje ko hatajo nyin kolya ku banku dunkel kamul soto suta tanin kabira radio to dami yanko kiba janjannal fon ka du ko kije e ba katadar ye de mato ku e fannala anata tenten kanin dum fanan fo enen jiko ni lanno soto yani londo ye munyaka kadi atanin kibar janjannal idum bakala mullet muryan ko be muna fannala andi ba farendir fanan sambalana atanin karandir ral dum famul dum mabe tanunje e safa Mr Ibu Wage adun keta mutu me yanko wax media tela nyaton kaya meyo samba fal nunto meyo banjun sate to afana beta non jeto sammende afanan kata mutu me ka bodu ko ke kan Gambia Press Union e be kuma kan kilingol la danteji kala ni se woni la kontan da fintindi to momuna ne mol mol yanko fon la tada karan ki jeto yela la foni songa mum fintindi kan kaje ko sa sonya nyame pour ye karandi ato dinkrato je wada kala londo la fa Yusufa Boyang adun kata mutu me yanko community radio wala nen kabira radio wala sati radio atala be nyaton kaya Gambia banko kanjang abadu ko ke kan dinkramun tawran Kaira FM afana UNESCO jay anen Gambia Press Union to momune ye buldu nyobul kaje ko di maro ke atanen kibar janjannal da Gambia banko kan bare hanika bi bojang adunna ta tenten kanin dum fanam foji hatajo nin kolya kule kamuntaki wato bire ye du ko kono akadum fanni na ta jibe jurangol la fannala odun kata fenti mo yankaye mankile akawota hanika bi abala wosi dadi da UNESCO la pour lu saka multimulyan ko be de mala ako jama fang atanin kabira radio itolla kaka multi muriyan ko kadiyam banku dunkel nangam to momul ba santo to jamal keta multi muriyan ko buka kibarul karamota juna wala nyanta ka soto nyame buka soto nyama ako to nin kabira radio nyanta ke de ma jora ngoy fannala pour musat na do ko du yesoni e bulu Usman Kamara adun keta multi mundum bota Buyam FM le afanan diyam tatanin bengoto kala ni se wona la kontan da fintindi anda ni lahido fanandi ko me ba katalal kibarul nyanta ka janja nyama nyanta ka futa kabira dunkel manyame a watu ma wodum bakala fennetum yanka ba dila banku dunkel la akadum fanni na tajibe yerju kelen kada fenti mundunta wulo ke dedan wala ka fuko ka wulo so ta wiri ju kelen wakono akoto UNESCO Gambia Press Union aning mansa kunda sirru minister bunda mbo mararin kibaro janja nyaki nyal idun saka multimulyan ko be buldun na nyobul kaje ko de maro katanen kabira radio la Gambia banku kanja. You're listening to Biz FM 88.5. And now, the news with Pakaba Suso. Baraka bake Fatoumata Fati yo kibarol mendi membe dending ato teletan say londe la fare ben wala men kedano Gambia Press Union ela kunda bato wakola mbare wol silang tenten kajiberke kibaro dola Gambia Democratic Congress GDC wala Mama Kande party yo men nyaton ka police wole bali pamite wala pour ye bembasro non birkama sate kono sibiti tambila ila campagne manager wala ya fo per newspaper adama manjang akedan ko wala telo ila national campagne manager the opposition party GDC atejim fo point ko akota lata lung akate dandro kele
ni kumu ye ay apply o kele pour kapamito soro pour jing political bemba soro bir kam sate kono ako biri la application ul futandi talata lung ako dole killo kay min tole kili GDC la kunda bat kabonan Office of the Inspector General of Police ka foye ko modol nyantene dankulale kabonan GDC pour kana police station ro aram salung akade atententa akade tata police registra kabrara daje ya dandar la pour eta PIU office akate bidata da ya nyitandala ko panim mo fula nyantandala melbo da nyim parti de GDC la parti de GDC akana la kibaro fulandi mama kandela tenne memo parti yo nyaton god wanara silo wala ngay pour yeta ne ko manin kafudim fulol yeta melbo da parti ako kabra kabring itar police ye fomu sabale dila inyan ko musaba yo ledi la nyem fomol kono nyinen kar jamal fayje men kede la wululungol ti foy fututa foy mam futube mun do kulla ila adresse wala wala mi be sirinda men ananyo sifalu akate esa m diallo memo piaroti anen mc cham memo national youth pour mobiliser akoy tel le nyem fomol famo fil ay nyem foko aka nyem foy ko kadana man sin sifaji mo be pamito nyinen kay kanyi kul beke aka na man sifaji bara nyem fo bari nyem fayle ko ani APRC fango tel fada nyem sifanyal ka kabiri be pamito nyinen kan o anya nyalom akate nyum foyo ko akate o jakal tele ako nyum ko yatere mbaki le nyingambe kuto kono ako tente ako ye ku jamal le ke je men kera screening process oldi yela ko tol ni la ku job ko bele jibe ni ku police man kuto koma ya ko bele ngaden kono taba ako talan saba kola ako na ta foye ko pour eta inspector general of police kabiri furara inspector general of police la officer e ko na IGP bentaje IGP pareta fam pour ka sayi ako ati IGP nyum foy ko akoy la file furara la office le adung abako ibako jibe kanne itel setano iyale ako tennom anjitandi la ko ilatno telephone number be file to jele ibe kililata kila ku merindi bari tel nenam killo may usibito mumebe police ol me kili public relation officer Gambia Police Force wala inspector for the kondari ala jabiro mantari point newspaper bari daily observer itel ning for the kontala kuma kan wul tele itel men nyitandi for the konta yole fo membe dending balawle me alon koy balanta ka di pamito ka di GDC la ate men nyitandi wala mu ako political mantra ko komade ala inspector for the konta be diam kanu daily observer di masilong nyum foko akoy la bundam bonke bundati me alon ko e ka ku ke ni kumu e ka ke ni politiko ko e ka politiko le tamandi je ko katum poliso police kunda manke political party ti adom data political party do biaro konta nyon kon le ko poliso le balango pour ka pamito di GDC padiola o mo fenneti me alon ko anen kuma kawol manyo soto kula jumala kuma kawol wala mama kande kuma kawol men dinong membe den police la nasola pour ka nyinin ka memo bankola ministre de mem madra banko kana ka fe la ministre fadi ane bankola ministre mem madra kibaro len chokki nyolola e ka fa demba ali jao kabre wole kuma kawol me alon ko ne ko mu sikobe la koro ila tonya ya la karola membe den fitno la men kera don kanilay fo mentara kanya mo killing e ka fa men ko haruna jada wole fata nun je police solo be do ko ke kan ne ibe do kole ke kan adung nadia rale tout sama embe kibarol fintindila membe den pamito Kenya la GDC la patio men kaling bulu bare laftamen ko ndila drom wala politiko mantari koto wala kukata me alon ko ne ko mo fasar kolam wala so la kuma la fode konta ay nyen kuma kan lu fo wakola fanam fode konta man da wodo tende na fanan kaldiamu nyinen karola membe den dim fare mem fay GDC la nyaton ko kan memu mama kandeti police la intelligence yu mem fele banjul na la kilo ba ku piaro konta ko arabalung ogoskaro kono tele konon to be nyina saw men kono GDC la parti yo nyaton ko honorable mama kande ya kilile non pour ka nyinen ka pour ay kuolo jawa kese woto ay kuma kan lu tumol men sika ka fay al falbul men be coalition kono ale minister lol bulu ko ne kumo wolbe la fansu jub folle fande kan man so kunda toya kan ay nyum fo akome asaba nyin sim faydal men taten police wala ko kuma la ka diam nata diam da police wol be le diam da fo le koda ako be asaba ya mama kande kli ka to teliaje ko kuma ta pour mama kande kli ay tumol men fo ka tele minister lin kulu ko mbal coalition kon ako pour ay na ni kumu ay na tonya yandi dalilol mil babulu me asa fayo fo ayo kuma kawlo sede ya ayo kuma kawlo tonya yandi wala asabu ya kili pour ay na wonyinen karo ka bawo
police wala do ko la nyindi pour ka nyin tumi sifal keskes surtout membe den nyin tumi balla ako dalilo wala sabu ya mama kande kilinan pour ise evidence jama soto ni kumu ise kuko soto abulu ila keskes ro ado momo ya muda kabankola kodo sunya wo modum iba londila luwa nyatilan wala Piero Konta yin kuma kan lufo Piero Konta tende de ka diamu Office of the Inspector General of Police toyala wala police wala kuntio toyala e be nyin simfanyal tala ka jamamul belaydi ko police wol ibe janne de kam ibe jam mo bele ne komo e mantari si fasa kan e mantari dina fasa kan e mantari tundu fasa kan e mantari musu fasa kan wala ka ke fasa wala ka political party fasa police wol ko ibe mo bele Gambia banko kanjang ado mota jang membe luwa kan woro nabo nyama etel ibe koko kela anim banko luwa lebeta nyina kuma kaltumi yalan ko police wala kumala fode konta ayavo mbari ngolu hanibi kala kilo bulande ko albe lamoy kan Bis FM radio la tansainin say anen tombululu bara albaji be kam fanan nyen tembeng live en Facebook live odo nyen tembeng bala kuma kan lo jekane mele alon ko ibe jibe kan dunia karo bela be konton na wakola nga tenten ka jiber fananke bengole me alon ko banko nyaton ko man satalla nyim banko karafa men nabi wala mo his excellency Adama Barrow ay bengole sodode anen jumalu wala mo kafu dingol mel fele ka foldo ka kafu me ko Gambia Teaching Trust GTT kibarol yanyi tandi wo bengoto banko nyaton ko ay lahidi ko akabe sembuntu ya lale akabe kafonyin sembuntu yale le president Barrow le afudi e komite ngonyon kono president Barrow ay nyinyi tande je ko karandir lalu akoy la lodla kuma yatale de society kono anyim foko ala mansa kunda paretale ka banko la karambunda faleng kayiro wonna nyim banko kan tonya banko be hatajol kono fanko la karola bare wo nyaawnya ako banko la karambunda e ako kan foysa ko kuma yande banko nya don ko president Barrow e karandir do ko fana misal ko do ko kende balam adung niya jibe wo jamale ko le fanan karandi e ko le melalon ko kaka alpha bad ay kuma ko nyitande ay misalo ta van misalo ta niya jibe melalon ko lemu ala ni ko mo foma ticcalte karandir lal nundu melbe Crab Island secondary school ay nyingbe ka misalo ta niya jibe karandir lal ka do ko mengi wokola ana tala wato ta ka kafudingol tendu melalon ko boda kafo nyonto ila mirer kendo ningane senung melalon ko yole soro banko ya ni society wokola anato be fudi anillahi dola ko alama zakunda be fele ke sembuntu ya kala kilo bulande teacher nyimmen kala Gambia Teaching Trust bemba ni kumo wole be nyaato e bole parandi kan nyimbe kono dala 6 million killing e bole tala kadi karandir lala me alon ko ay do ko ke bake saw ko ni kuma wane yata ala do ko la saw ko coordinator member da kafode ka fa Ibrahima Sonko tay nyim foko ko Gambia Teaching Trust de mari kafolom de yemello kabirin 2015 san kon ade mea sorondi wolom Alassane Dieng Cissé di ni Alassane Dieng Cissé atamu Gambia di wolti mebe sina United Kingdom nyen demar kafo atenten da kanyim foko e wultanyina kamade pour ka fasaro di ka suterike anen ka tichalo fanan na katakulu sembuntu ya anen ticha ya do ko nyimbanko kan ala kuma kawto ako GTT kafonyin ilanga niyo mo nyinadi pour ka tichalo sembuntu ya fanna jamalla fannabul fannal konon pour sawosang ye bensoro mi alon ko be tichalo nyarandi la jele ibe tichalo balo firinde la jele bari be tichalo nganyandi la jele mel mo karandir lalti kodo ibe adile la je mentara kalnya dala 6 million killing ibole dila tichalo me wani yara tichal be saw kono ay bengol nyim misal men nyanta kala jude January karo kono sannala ko ben kumayne balam asifa folo me fata findi tundo men to ako award winner wala mo kanye lati men nyarandiri fengo nyen kanye ako we mabe la Gambia to yala Dubai bawo jefanan e ko Global Teacher Prize Award e bole fanan kala je me alon ko Vasque Foundation me alon ko fan kanyela ni kumu anye ni mefen kanyeta je wo fana be kodi bakarawal dilala men dala kanyan million kilina America kodo dala se million kilo America kodo ibole dila o fana ado fefen kanyeta bakokan ibo sambela jele wala beta ma be la Gambia toyala ato nyiranjiri be mbado to Dubai adanyam bunda nyin akoya lo
la do ko fanan de ka kodo kafu nyoma de kodo kafu nyoma fanan e ka ticalu fanan dembuntu yawla mel sulata de marola e kol fanan de ma woto de mar fudojin siata bake ka fonje men soro karandir lalye biray nyon kuma kan fo ko secretary general ka fonje ka fa Isa Njai afanan liamuta ka fonje nan nata kolle to anila hamme kolo anila lafina kolo pour ka ticalu nganyande nyimbanko kan wo kola fanan kamansa kundala karakol fanan sembuntiya ba manza kundala karakolo surtout karamola karola ila ftala karamo yiruwa nyamba ko gang woto man sakundala hame ko itel fadam ba mutele fele ke sembuntu ya miswato jallo atemo kafudingol ti mem fele media committee to nyin GTT anen seku soirée jabay nyel be mo kafudingol lete nyin kavod wala fanan diamuta atewo bengoto kibarol yañi tande je ko nyi nyarandiri e beonyin ya tola menna wala mo national teacher prize ti ada nyanta kala january karo kona telefolo sannala iba kala damen wala mo kayraba bich hotel auto je teacher be nganyala wolunde Gambia banko kanjang. You're listening to Biz FM 88.5. And now, that was the news on Biz FM. Now that you're up, you're listening to Biz FM 88. Baraka bake mbelna technicien konton Boubacar Samba do kola mo bawo mandenka kawnya mo faham onabo nyama mbare ngol hanibi mbe tentennale ka jibere ke kibaro dola o kibaro don abeden menna wole keta Senegal dindo me alonko ya muta Gambia banko kanjang a kibaro be mintole a kibaro be Daily Observer le wolena wulta kallondala iko polisolu Gambia banko kan wolle Seydou Amadou Nyang muta memu Senegal dingoti aboda sate mento Senegal e ka fo jele Mbour kibarol ko atenye menkera Seydou Amadou Nyangti e ka simfa nyalleta pour ka musodo le lanyoya ka nyapin kan ka dia ku ya lanyoya minto fatoto même fele kantora district même fanam fele Upper River region tundoto wala URR Nyang Daily Observer ya muta mel bulu ye londi ko e ko Senegal la alfal fana bela fringelalde e bela frinne Cameroun na Senegal ba e kaye modole ya tubi fana kaye mole fa Senegal wala sabu Senegal la sitifale tiole be sula ringala pour ka kitindi ato Senegal banko kan kabriye police wala kumala bunda ko wala kumala la bunda konkon inspector fode konta kanyin kibaro la fa ketale bang fode konta ko nyi mukulete melon ka kedale fode konta dunda ko kono tenne fode konta ko ako Seydou Amadou Nyang wala mu ñun tumi modi akabe sirnung tamba kunda même fele Senegal piaro konta ko ako tumi mo ñun Seydou Amadou Nyang akala fele kata nun tamba kunda kabonan tamba kunda kata Kolda mel be fele Senegal tundo do wakola akani men daftar anim men tata nyola wala kata wosilati bari man sa talla do ni bela fero kela ta fana bala fero sidila akoy tate fanje damen wala Gambia banko kono tate fanje Gambia banko kono le Gambia la min to ma fang fatoto tate fanje wolto ade tumi mo fode kontale ka diamude ako tumi mo nyin ay muneke akay dia kuyi ko musonye ako tumi mo ya dia kuya wuranne aka dia kuya wuranne pour kamuke pour ka sela kan ka lanyo ya man sa talla nya balade bari ko be abo ko kan ne birabo ko kan ko tennom mol ya tarije ta ko biri mol ya tarije akoy na ta muta tenne biri ya muta ya sika ka di police wala fatoto police ya di wala piaro konta ya fo piaro konta na tan la faje ko ako biri ya muta ba nyinin ka kay be kiskisro ke kan ela kiskisro na te londe ko ya rifan atanyim menketa Amadou Nyanti ñing Seydou Amadou Nyang yara kuriya ke Senegal banko kanni ba no maka wala kay mole faje Senegal la autorité solo mel fele werengara e ko ni worka ciatale bari wallafta non fan kanyin Senegal dungol ñim fawtale men kene Amadou Nyanti pour ya dila bari ay men ka Gambia banko ka janne woto iba kitindi la banko kan jende bitene lung nilu waya muta az kero ya murundi Senegal la alfal bul piaro konta ay ñon kuma kawlu sabatindi
Barangol nimboda wodon se tentem fanan ke jibere ke kiwaro dola wa kiwaro be den men wala keta Gambia ni China la badiyati wala finjita kote kede bawo nyel melkera point newspaper di wala na wultay ko embassy China banko la embassy nyim banko kan e ko le tolo ko le yele jumalong e la office o men fele bijilo silan kake embassy di melbe la do ko kela banko kan jang Chinese la ambassador Gambia banko kan Jiang Jiming ay nyim foko akoni wutu sutun kono ako kolta kudale ako isaji no fan dinkrani lokuta anon kordañum fan alhamdulillah abedara bak ay ñun kuma kawlo ñitande ado ñin tembeng mbe do kol terendilal fan ba mbe jando kol la pour ka nimman sakunda do goge anen gambion kolu ka silo walange ka Gambia sembuntuya nyalbe nyala cena man sakunda de paredale ka Gambia la hamme kolu fasa nyimman sakunda kuto mi alon ko president Baro wala nyaton ka ke fasa ay ñun kuma kawle lankenama atela karola juma Ousseynou Dabo menkara bankola minister memmarta Gambia anem bantla bankol tema ako ndatita kan nafa ku jamalla China bulu niajibe silol karo bela ako niya be menkera silol kenyadi anem fanan conference center menkara bemba katawdi be alon ka alfal ka benje bendula o be mo kulete me alon ko China ni kumu yamuda Gambia feo karola de amanke ku merim fananti alfal fudara jamme alon ko docteur ol lomiti imanko danko docteur ol bare docteur karsare ngol lomiti mel nata banko kan pour que Gambia la jaare kende abunda fana sembuntu ya wo kola fana China paretal ka banko la poro fana lafa nyin kamako ka julaya firo sandiro ni waviro ka ko fana jiri wande nyim banko kanjang womu kulete me alon ka nyaabo warta bake nafa fewolom Gambia men soro China woto nyim badiyana nyin teriya amanyanka ni kumu amanyanka yonfa anyanta bambannale ado nyanta la falale nyalbe nyamal la man yanen nafa fale tenten kala fa banko fulol tima men kala China anen Gambia temati Mbarengol wakola mentara kanyang buntalul ni warawula me alon ko fonyo ba katanga walela bungol tinya melketa nung nyani kibarol ko nyimbuntalul ni warawulol ila mol wolle de maro sudani kumu de maro futara wolle ma ka wonang tundo nyina regional disaster management committee to wala committee di melmarta pour ka mol de ma lanyino lada melkan koliani wonyo sifalo kibarol yaani tande je ko e ko ye de ma fengol melna bol ko do mare fengolu anim fentomal mele alon ko nafa fengol la muyti do mare fengol ye men dila e kabo kono mano anen tulo katafo sukuro anen fanan senendiran fengolu mel boko safunolu anen sijulolu kata fen jamalu ye men dila pour ye fan sembuntu ya wala abe diamo kannun diri be ngoto regional disaster management la coordinator ate wutundo de ka fay Boubacar Fofana diamo men fanota kendek membe dending moba fantankanola nyadile ala ndaro la ko la surtout fonyo jaw ay nyum fako akonyin sekeno nyadile ni yirolota sateo bala ni kumo sateo kono ka yirollo akobe demal kala bake pour ka fonyo la tinyaro tala nyitande je ko ni lanyino keta fewol ka tinyale ado akamol batandi akamol mantora ay nyum fako kabirin sama dalida ni kumo kibara jamal le fuda dema molla fewol to men kasarata mulla domorol to men tinyara bari mulla nafulol fananto me alon ko ibe kasarata wota nyin simfanyal fananta ka molu fanan tentu mel yalon ko ya muta nyimbunda kelon budu bunda me mata ka molu dema ka molu fanan sembundu ya be fantan kala nyamen alandar kola o kola kello fanan ke denyo tomal pour ya muté fe men ka demar ka volde pour ye bulodu kodo e saje téléphone senyin demarol keno e se mbuse bulodu no fanan molton mel yalon ko ya nyom mantora sifa soro nyani ila district ci sefo ka fay alhaji Pierre Ba afare bunda kelon nyen tendu bake ke jey ila bala fan ni la hino ni la hadama yala ya menke ke bulodu mol ko mel sulata demaro la tentu bake ke jay mem fana diamu danna falal to yala wala ke word chancellor alaji Keba Sabali anem baj jawo kata fo kumba kamara wolbe ye ka fo nyin tentu bake ke jay ila simfanya la mialon ko welta ka nyimmolu mantora asakatu ke dema ke sembuntu ya
ila kolya kolto me alonko ibole kono woto ibe nimbara la bake ke jayi. You're listening to Biz FM. To Biz FM 88.5. And now, the news with Pakaba Suso. Bari wala mu toñati alnal badi malam Pakaba Suso aning Fatumata Fati albella moy kan Dawda banko kan anim banko e bantala albella moy kan bi kibarol la bari wala woto nyiloma kibarol te ngamen sotale banko la Carola Silang be menkela be Fatumata Fati le kontonna wokola nga ajaratu fanambula fananse kibarol sindima amen bonde banko e bantala fatfati bakaba nejo yakontondrola kibaro banko e bantala mbafulo la dame wala China Kenya banko